Lero twabwata omorwaire twaretire gaiga ande egesi giatumire ng'amba abwate ogopima kwa busa asa amatuko atato gochakera rero mpaka Friday ndoche ng'a twagutumiwa buya muna twache na omorwaire oito ndoche abanyagitari bebangete nonya abarwaire bare abange lakini ndoche ng'a abanyagitari nabo bare abange ebagente goshughulika oyomo kera ase ensemo yabo igo nare ng'a omorwaire oito mbuya apimirwe na amachibu mbuya twairu naende batwera ase engito bagente gokora ebipimo ao biokorinda bari amarwaire ao naende karo gwachire gaiga nkonyara kwaigwa nario bari obwenerete na boigo gogocha ase ende naende gaiga boniga nabo nkonyara gokwanjwa chindagera chiri obwente kori egero nyare konyora afya engiya mwesi nabariganirie mochi chimunyare korera nkomo nakichonganire Mechanda ya obulwaire bwa sukari presha amanyingare iguru nayanda mange naye nabamunegete bamauga batagire gukorerwa kobaru banyara kobagwa soki ase obonge baiche buna rero ryaringi rituko ritanga ntibanyare kunyora abantu abange banyare kobagwa soki aiga naende bagokibusana n'abanyagitari baitu barenge baada ase obonge bari ang'e kobakonya na kobategerera ase emichango yabo bwate emengi